O üzerä, ani paalar üüseldilär, düzmäk mallarına başarma deneyişleri Mihai Eminescu adına teoretik liţeyin eni korpusunda lääzım taa para sayıda 2 milion ley. Üürenmäk kurumun öndercisi Svetlana Stoynov nişannadı, ani paralar türlü materiallara üüseldilär iki okadar. Bundan kaarä peydalandılar başka da işlär, angıları bakılmadıydılar proektta. İşlär yapılı 80 proţentadän. İleri dooru lääzım erleştirmää yapının içindä kapuları, elektrik hem sıcak sistemalarını. Respectiv, se lucrează pe șantier, doar că Şindiki zamannar giderlär işlär yapının içindä, ama finanslarda, angısı verildi yıldan, diildi bakılı Panirin eni koşuları. Paalar üüseldilär, podrätçik, angısı yapêr işleri, karşı geler zorluklarlan para tarafından başarmaa deyni işleri. Finaliza lucrările interioare. Liţeydä yapının dolayında oldular işlär hem dä koyuldu dışarda elektrik telleri. Bu işlär bakılmadıydılar proektta. Svetlana Stoynovun laflarına görä, lääzım başarılsınnar remont işleri akt hem sport zallarında, hepsi üürenmäk odalarında koyulsunnar pollar. Preconizate în proiect adaptarea gardului care ține pământul de la străzile. Bakılmadıydı proektta aulların yapılmaları, angısı bakılı, ani yaamurlarda su akmasın deyni yapının içinä. Biz maasuz lääzımdı yapmaa bu duvarı. Hep ölä diildi bakılı elektrik sistemasını erleştirmää, bakarak tehnik koşularına görä. Biz para aarêêrız başarmaa deyni işleri. Cu electricitatea, așa cum se cere după actualizate în baza cerințelor tehnicieni, respectiv, suntem în căutare de finanțe. Komrat kasabasının primarın yardımcısı Georgiy Sarı nişannadı, ani işlär yapılêrlar, ama başarmaa deyni onnarı lääzım taa para. У них есть проблема немножко из-за того, что подорожали все строительные материалы. Büünkü günnär podrätçik işleri yapêr, başarmaa deyni işleri lääzım taa 1 milion 700 bin ley. Будем надеяться, что изыщутся средства и работа будет идти дальше. Там, в принципе, по улице идут, ведутся работы. Şindiki zamannar bu tek liţey Moldova devletindä, angısında genişlener üürenmäk kurumu. Mihai Eminescu adına teoretik liţeyin öndercisi Svetlana Stoynov nişannadı, ani umutlanêr finans yardımını hükümettän. Yıldan proekt kabletti parayı Rumıniya devletin hükümetindän sayıda 15 milion leydän zeedä, hem dä kontribuţiya sayıda 5 milion leydän zeedä Moldova devletin hükümetindän. Eni korpus verecek kolaylık geçirmää üürenmäk proţesini zamandaş koşularında.